Pamiarsa, para perajin sane keni wesana kaon pandemi COVID-19 pacang ngamolihang wantuan stimulus saking pemerintah Provinsi Bali. Stimulus sane kapolihang salami tigang bulan inucap kaaptiang sampun prasida cair ngawit Juli 2020. Manut Kepala Dinas Perindustrian dan Perdagangan Provinsi Bali, I Wayan Jarta, para perajin ring Bali ngrasayang pisan mawesana kaon pandemi COVID-19, utamanyane pasar ekspor sane sayan adunang. Sadurung pandemi, akehnyane produksi kerajinan Bali ngranjing ring pasar ekspor. Nguratiang para perajin, Gubernur Bali sampun ngamedalang Pergub nomor 15 warsa 2020, sane madaging pangrencana ngicenin stimulus majeng sektor-sektor sane keni ius COVID-19, silih tunggilnyane sektor informal. Stimulus majeng para perajin puniki marupa jinah sane agengnyane 300.000 rupiah nyabran abulan salami tigang bulan. Kaaptiang wantuan inucap prasida kacairang ring bulan Juli sane jagi rauh. Kita akui, khususnya untuk perajin, untuk di Provinsi Bali, karena memang sektor kerajinan ini produk-produknya lebih banyak diekspor. Nah, dengan adanya kendala ekspor seperti sekarang ini, memang pastilah berdampak kepada para perajin kita. Perajin kita yang di Bali yang terdampak oleh COVID ini termasuk bagian daripada kebijakan yang dicanangkan oleh Pak Gubernur melalui Pergub nomor 15 tentang stimulus, bantuan stimulus usaha. Jadi artinya perajin masuk di dalam stimulus yang akan diberikan dalam konteks niki. Jadi sesuai dengan Pergub itu akan diberikan berupa uang tunai, ya, tunai sebesar sesungguhnya kalau dijumlahkan 600, 600, 600, yaitu bulan Mei, Juni, Juli, berarti sebesar 1.800.000. Wayan Jarta ngwewehin hasil kerajinan saking Bali salami puniki akeh kadol ring pasar mancanegara, minakadi Amerika Serikat, Australia, Jepang, Dubai, miwah Hong Kong. Kaaptiang ring kahanan pandemi COVID-19 puniki, para perajin kantun tetep nincapang kreasi miwah inovasi sane kaduenang, mawinan yening kahanan pasar sampun mawali normal, hasil kerajinan Bali prasida mawali ngranjing pasar ekspor. Ekayana, Bali TV.